In this episode, I will try to talking about the panoramic or panorama formats that can be used on the 2500 camera bodies. They have three parts: clear screen, 6 by 3 and 6 by 4.5 for format mask that fits the panoramic view. These are 6 by 3 formats, very close and very similar to the X-Pan format. The X-Pan is 24 by 6.5. You want to get panorama pictures, so you can use the panoramic format mask. And then if for another shot you maybe enjoy the 6 by 6 or 6 by 4 by 5, you just put the format mask or take it out. ISO 100, 60 f8. When you use video 500 cm, it's very easier than the 2000 series. Okay, when you replace the film back, it's sometimes tight, so you have to carefully push it in. Okay. All right, carefully. Okay, now it's firm and ready to shoot. Okay, I'll try the panoramic image through the format mask, 6 by 3 and 10 f-stop. Okay, wanna see some river flows. Okay, that's my imagination, but we get it or not, don't know that, just try. Okay, 10 stop. Okay, 15 seconds. Wow, will be great, I hope. Okay. 8 seconds. Hope it's work. Try red color filter. 3 stop for red filter. Alright. Infrared black and white film, red filter, and infrared IR. Okay, tube sugar and the light leaks just slightly attach. Okay, mirror lock up. Right, 1 minute. All right, almost 1 minute. Okay. All right, we'll take some cowboy over there. ยืนตรงนั้นแหละเดี๋ยวผมไปหาโอ้ยรอระเบิดเลยใช่ต้องถ่ายพี่อยู่แล้วใช่ ตอนแรกก็จะถ่ายแต่วัวแต่เห็นพี่หน้าถ่ายก็วัวก็เลยขอถ่ายหน่อย
อุ้ยคนเรามันอะไรจะหล่อขนาดนี้ขออีกมุมหน่อยอยู่ตรงนู้นเดินไปอีกนิดนึงโอเคยืนตรงนี้ครับยืนตรงนี้เลยเอาเลยล้วงกระเป๋าเท่ๆนะนั่นละสุดยอดเลยยอดเยี่ยมยิ้มรอครับโอ้ โอ้คนเรา Cow Portraits อุ้ยน่ารักมากเลยผมเห็นเขามาขี่รถผ่านมาเขาโทรศัพท์ขอถ่ายกันเรื่อยเลยดีเลยยิ้มรอ สุดได้นิ่งมากเลย รอ ขอบคุณมากพี่ Okay, I will try with the 6x6. Cool, very smart cow. รูปสุดท้ายพอดีเป๊ะสุดยอดเลย มันน่ารักจริงๆผมทำนาเสร็จแล้วผมก็พาออกเลี้ยงมากางโปงมากินหญ้าไปเรื่อยๆดีเลยครับพี่ครับขอบพระคุณมากๆเลยครับสำหรับข้อมูลการสนทนาแล้วก็วัวน่ารักWishing you enjoy and are happy with the panoramic format mask and cows and cowboy. That's very happy. I hope to see you next video. Thank you so much for watching.